Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Kilom poi, kate. Ai, kati diu ham. Kilom poi o. Poilang veo. Na le, na to. Chasan don bo, chasan. Lampi. Nanu Lin. Garlic lou ta, adang. Garlic. Ka pa hi Remthang ahi. Ka nu hi Leinem ahi. Amani hi amin lhon hi Remthang Leinem ahi. Khopang loi. Kei hi achate la, achate pasal nga kahi. Nga hi. Ka u Lingden toh kicheng. Ngailhun Lungsi, amin lhon in Boisi, Boisi ti, mi sin Boisi nen. Tuni kei thusim hi ding hi lou e, ka upa chu adam pon, athi lou pi tapon. Ka u Khulun e. Ama hi Income Tax Commissioner a pension in, ateng a chop thei pon, vahdoh thei pon, in ngai ta. Sopi pasal thum ka dam uvin, ka naopa chu Doctor Mangkhothang ahi. Ama chu adam mo kit. Kei chu, adam la, pasal adam la, achi le le thil pen kai a chu kei chu phat kam chan ding ti. Kei chu sei ding ti nai le, nai la, asei ding ho, adam mo ya chu kam ding ne. Introduction kan khat ka ti. Ka u Dampu le ka u Boisi hi keiho insunga dinga chu ka u Tongum athi a pat a amani hin eilamkai ti tu ta ba hi. Poimo tah ahin. Ka lung chan phat ka lung pat le. Ka pa hi Kuki chapa lah a, Houran dinga ding masapen. 1919, First World War. Sutta bani, Aizawl chu kan dong nai poi. 1919 jin, dan, houbung dan. 19 chu ho lamkai ho khatcha pin nai lou. Ka u len pen chu ka u tong, u khu tong, ka pu ni son u le. Son u chu ka pu chi. U khu tong chu 1921 a pi ni. Lekha them masa ai, 1951 a IA pass ai ka. 51 a chu ko ni ka lekha them um nai lou. 53 chun SL Lungmen, North Bengal headmaster bol in akoi, aga chi. La chu lekha sim um nai lou, Sadar hi lang lekha them um nai lou. Ama chu dam sot pon, 1921 a chu pass chu 1961 in. Tolphei a kum 20 lang ka cheng, Tolphei chu non-Christian kho ahi. Leikhai a Pathen thu sei, Leikhai jong non-Christian kho ahi. Leikhai chu Christian khatcha um louna ka pa chu lut 1937. Missionary government chun 1937 a evangelist a appoint ana bol. Leikhai a houbung ahin sim le phat a chu gal ahin, gal jou a chu 1946 a Tolphei a Pathen thusei a amun station chu ana koi ahi. Tolphei a chun jong Pathen thu um behseh lou. Upa Jangkholun chu Pathen aw ahin, ama hi Jesu chu, Pa Songkhothang, Pa Limkhothang, Pa Jangkhohen, Pa Jangkholun, Pa Jangkhohen, amaho chan chun Pathen ana hou. Amaho chu ka kithua, Tolphei chu Pathen thu ahin sei a. Tolphei chu kum 12 sunga chabonga Christian hi hitoh ahi. Hiche thusim chu. Adih kasei ahi, akiphatthei lou isei. Adih isei. Ka pa chu mi mol cha ahi, asopi ho lah a jong pasal bou ahi, ama chu mol pen ahi na, Pathen in min cha man cha le mol jong le aga mu na. Kei ka sopi ho lah a, amol pen kahi, tin sei le, sei kin pung kati na. Ka u Tongvung chu, atahsa phalou chun damsot. Abana ka u Khulun, ama chu income tax a commissioner pen hi. Abana ka u Khawai, ama chu lekha them tah ahi, service hol a kisuh bol chu MLA, ate ding MLA term thum akai, term thum chu kum 15 ahi. Abana chu kei kanu a doctor nai ka u. Kei hi ka sopi ho lah a ka themmo pen kahi. Matric jong third division a ka pass, third division kei, BA jong third division, BD jong third division, ahi ka them in, ikithopi, ka toh nei ka them in, ikithopi, ka toh nei, alo hi chu, hichu, ka them in, ipuina khat ka ga sei doh in. Tuni hin, ina hi thu tamtah kisei ma koima na ngailou ding. Ka u Boisi chapa lah a, aneo pen bana, aneo pen pa hi Paolin, Paolin lou, na to ham. Paolin lou hi ding ti bou na. Ama hi Delhi Secretary bana pang ahi, Pathen akithopi, MLA ahung kai, akipapi, taopina jong ka hung, MLA akai chu thil bai ahi. Tuni hin tamtah sei ding aumpoi. Ka tupa, ka u Boisi chapa lah a, aneo pen bana Thanglien in, ka pa Hemthang min pui, Hemthang Thanglien in. Hia chu, protocol adan na chu, pute phalang a chu, ka u khun sei ding, ama acha thei lou hia chu, kei ka hung ding bou ahi. Pute phalang a nila ti ding hi. Anu le apa hi keiho dia very important part a lekha simna. Hia chu, chapa hon, heta pun ti. Ama jong chate kisim sim doh chu kei in, hung len mo hin lekha sim sang jou in. Hinkho chu Pathen te khat na, kum 90 pa hi ngai pon. Kum 10 le kum 9 bou ta ni. Ka tupa mong mong ahin, ka pa ni pu yang chu ka, ni pu ka ngai hi. Kan ka ram tia chu, ka vai ni yang hung chu, hung ding tau he anu tong, ai ka min, he tong. Tel sung ho la missionary ka hi a chu. Pathen in. Tel sung sung ka ti pi he ta ka la. Hina hina ai. Proverb numei chu tampi ai vang kiti kiti. Ama chu ka Pathen in. Ka hi ding ai ti. Ka kipai. Ka ni hon in ka dam hon. Tiang kum 80 ka ha kai tan. 80 chu ka loi tan. 81 hon in kai tan. Ka kum chu tam pon ai vang. Ka khoya ka su ni sin. Mun khat, i ta sai mun khat ka kisu lou la dang in kisu lou ki ta bang in na. Ka ji su ka jin ka ka pa na lam ka jot ki po ki ta bang. Mun khat ka kisu mo le. Dang in kisu mo le. Na. Masanga kang ding pen. Presbyterian Church a na kang tau a in, ai hung ka che ni. KCC te kiphut ti lai ni sin, KCC sin do ding ai sin. Association ka bol do ai tan. Ka do do, Mulhang phai si ya na tin na. Mulhang phai si, CBCNEI ta ba kan. Assembly Presbyterian Church leader ka na ka le ni. Mizoram a pumpi, Khasi a pumpi, North Cachar a pumpi, CBCNEI sa ho le ja mai thi. Hicha kona chu association ka dal ko. Ka dal ko vanga chu mi ka hom de se ne. Ada na chu pastor ni ya, pastor hi ni ma. Ata chu ko. Ni chu ada. 1999 a kipat na hi 2022 chan gei hi Houbung department a mopohna, adeh a sum lang mopohna hi sangtah a anchal a hung kalson u ahin, kum 2022 hi nama tinten boina jeh le hahsatna jeh in amopohna kon in hung kiphun nei le, chakona bou hi hung kilha ong kha ahin. Hia hi ama hi houbung a dinga mi gunchu tah, mi tomngai tah, mi pontho tah ahi ti pa chu kaseidoh nom in tin. Chule, Naltijang ECA houbung hi, houbung chaga ahi ti hi kakilhonin, nikho le phat hung ho ahin, mi len ding dan, mi ding dan lang hi, houbung lamkai lang ho a kon in ima ana kibol thei poi, ajeh chu mi lhasam ahi tah jeh chun. Hijongle houbung min in tuni a Pa Thanglen ngailu a hung kalson ho jouse nabonchauvin Jesu min in lemna chibai kahin bol uve. Chule houbung in thini manni ho thu hi kana sei uvin. Kong hi, tichun kong hi houbung in akitoh u ahi. Hichu ahin tuchung vang in ahile, asopipa Paulin Lalin ahin bol in, hijeng jongle kong toh man hi houbung in kum kilan tin amaho kipe thotho kit in ahin, hia chu houbung in jong kong tohna hin kipang e, ti pa chu seidoh nom in tin. Anina a, property imaho jouse hi, thini manni kipah ni a program nei thei ho hi, aman thei ding uva phalna kipe ahi toh kilhonin, tuni a touna tahen lang, thingpu tahen lang, ipi ipi jong le kibol ho, houbung thil ho jouse hi, Pa Thanglin ngailutna jal a hung kitoh khat kahi ti pa chu kaseidoh nom in tin, chuban kit a chun, thina manna tup um ahile, houbung in mite ho kithopina dingin dangka 5000 kagon uvin. Dangka 5000 chu, ini man ni ahi chun amaho jong apoimo diu deina jeh in, jan lah chun program deu khat, athilou mun a chun kanei in, an neipi kana pedoh tan ahi. Te hi in, tuni a teng le hin, Houbung Mission Department holoi mopohna lengkhom um ding ahi in, Houbung Department Mission Department muna kona lhahdohna hung kikou phat le, gollhang ho in, suhtup ding dan chu ani ngaito in nang lou tin phan chun, tuin in neite phat mang dingin kahin kou e. Masang, ini man ni jong le, ini ngailutna ho, tu sa, ini dinga phat, man tamtah ipeh uva. An kingai jong ei ti khom u Pa Pathen loupina chan hen lang. Insung miten, hung ho jouse, ngailutna le kajana, kasana chibai kahin bol uve. Akam chang ngai lou e. Apao doh a le koima ngai nom asei lou. Lungthim kise lou e. Kei tia, atheina kham kham a sum ahon a, lhang sunga jong, gari mana tol a, mi mana poh le, a passenger ho jong, akilom lou a na ho kha, alhase loi, alungna loi jong tampi um ding ahi. Tuni hin, lungset tah in, ana, athem lou kha ahi uva, alungnom lou kha ahi uva, ama jong um talou ahi tin, ama min in ngaidam kathum tin, na ngaidam diu kang tao nei. Chule, ama hinkho a kona, ama chung thu chu ijat kasei jong le phatchom lou ahitai. Ama hinkho a kona hing nalai ho ni kihin jeh uva phapen a kahet chu. Adammo na hi sot ahitai. Ahivanga, sum a ijon nom lou. Kei a le, kalu chang na le kapen ding ahi. Ama chu itobang neo na seidoh lou, in cha cha athoh. Athohna ho lai kasung na ang kahol hol a le, na ti um soh lou. Hijeh chun, ina na vai le, ama tobang lou in kei tobang jou ta ti kasei nom. Ipi kiti ta. Akhala iti uva, iti uva. Aleila na. Aleila ho hi khala dan. Kiti hi la kei jong sot na kati de. Anatna ho jong seidoh lou a, ana im, ana im a. Hichan gei a hi. Ama sungkon jong hilou, anao chate ho ana sem a, aneh diu, chah diu, asil diu, achem diu, mai mai hilou a, alekha sim diu jong ana vetkol soh kei a. Alen pen a pat a, aneo pen chan tia, pol 10 a pass sa, BA pass jong um a. Aneo pen nu jong, tin ka chu pung na makhai a, Delhi a pat a kipat doh a. Ama, inga diu a le boi diu a kati pen ta jama hung masa pen a hung pang ta. Pathen in na toh phat le, ei mo am lou dan phat tin la. Chuchule, tuna eihon kha ai gel diu a ding khat chu, ken, cigarette jong, mai jong achem lou ham kati le, khonunga kaja ja a le, khaini lunglut tah le nge ti. Hijeh chun, nang na kiti pa hi, hoi a hung kon ham iti a, tamjo hi, neh uva hung kon. Tuna jong athah a kigel ding u. Pailha mo kei, thang koidoh mo kei, ai koi ho hi, i dalha lou uva ahile. Ahet pha lou beh uva sung uva hung kijil jil a, ajo jo na le, jen thei lou, jen i lhun thei lou hi ti pa hi. Athah a gel doh uva. Hiche kaneh sangin thi jong e ti le hin ding u. Ajo pha le thi khang kati kaneh e ti uva le i thi lou ding u. Ti pa hi. Loi ho koma ken kasei ji. Gari che di bu, kei jong kana che ding, hat pen kei jong ka hai ta. Na che che ko wala man nan che phat na tho jo lou ding kati. Kana sei na chun. Gari hai vin lang, na hai jeh uva nang dammo uva doctor pan gari a chep lou jeh a na he tua kei hi nang kati kati. Anom po. Hoi khat jong kati si lou ta. Jeh hin, ahi, ache masa ho loi hi. Ahoi nung ko thei ta po. Na hin, na hin na uva kona hin loi ho hi. Sim jo khat nei lou uva le chi khom manu. E gal manu um lou uva. Kati hi het ding u. Pastor Solale sei banga. Uicha jong neh nom lou, hai neh neh talou ding. Hijeh chun tuna hung khom a jouse. Ka nao. Ajeh dia ama hi. Kei din a ka man poi. Ka nu le ka pa jong ama hi ka ngansi dia. Upa tabang a kana nei. Kei hi alen pen kei vanga min a chu alen pen kei. Insunga responsibility ti tamjo hi. Ka nao te la pu. Upa hi jong ka la su pe ven kei ka neo pen in ka pang ji ji. Ta ke phai ta ma chen ke ban ta pa ka nao. Jong ka nao pa ma mang khu. Ama khu upa a la pon kha pe, masa pen ahi. Abanin lele ni na in poi. Tulai tah hi aneo pen pan alen pen apoh lai tah. Hita chu, kei hi, soh che le le a. Mopohna jong, athina dinga jong hi, eihuhdoh doh jeng uva tuni chan gei a dam a masang uva ding kei in. Ken jong, kana bol lou. Neh thei, don thei, chet thei, kabol lou khat cha umpoi ahi. Kadalhah nia pat a hi. Tuna, tuni chan gei a hi. Doctor hon eivet uva le, ka-op jong imacha boina umlou. Heart problem neocha kanei thu bou ahi. Dang a hi, imacha boina kanei lou. Hijeh chun, lele hinkho le ache masa ho a kona hi kei lou a. Chutabang, thil phalou ho hi. Chu kaneh sangin thing kate, iti uva le, ijo diu. Chomkhat lai lai uva chun sermon kabol uva. Hiche jeh in vangam kai louna jong poi ti jong a kisei uva jong. Chutabang chihna chu a hung kon ham tia le, Pathen a kon hilou in, Satan a kon. Eden hon a chuti chu kabol. Tuna jong hi thi ngai a hin jing jing. Hiche ati khom tengin, tunin ama in khosung tang ahin. Thulhuhna khat lungthim cheh a sem leu hen. Ti khom man u, i gal man u, i ngailut man u, um ding ham tia kan phondoh ahi. Ipi hijongle, maban a jong, nucha ho. Daniel toh, Vahchi toh, anu hung cheng diu ahi. I ngailut nau phatchomna dingin maban a jong natang nauva hung geldoh ding uhen lang. Eihon nabol thei lou jouseu, bol thei soh kei Pathen hou hi ding, Pathen a dingin eimo poi, lungmonna i taopi uva, i pumpi uva. Abana chu khoukhahna ding ho uva hi Pathen toh kalhon khom uva hi. I gamsung uva jong tampi um tan. Het diu katah pen. Mipa um talou. Ahivanga minu in Pathen chu apa dinga koulutna. Apa hing ho tampi khel tampi um. Example ahi khat chu kaninu ka khole va cheng nu khat. Ka gangpa thina hi sol a sol ahitai. Kapa neo tah tah hilai a dalha ahi. Kapa hin chapa nga neiyin, khat cha doctorate kam jou pon. Kani hin chapa ni anei ahin, doctorate ni anei. Hiti pi dia ma cha la, apao dinga chu Pathen akou jeh a chu na. Pathen apao ahung pan jeh a chu. Apao, headmaster pa sanga chu doctorate chapa nei jou chu. Hiche Pathen thilbol ho hi, akicha gei gu ho be hi bu te kati. Adang kisel ho hi mu thei talou. Gamsung uva kiphongdoh a hi a, kicha lang ta jong imu lou teitei chu. Iti khantou diu ham ti pa hi. Kamcha kasei nom in tin, kakipah in, lungset tah in. Anaopa in. Ajeh kasei banga tulai tah a, keihon upa kanei. Nahon MLA a nanei pau. Lalal in, hung kon asem hi. Lelen ngailutna jal a. Du hi jong le chun. i sopi uva, ngailut vetsahna in e pampi ding kan ti. North East, eini total group ho, sei uvin, ajun tu ni, tampi sei louvin. Ama ka ngailutnau le, ama ka lhahnau le, loi ho hung ve tin, ngailut thilpi, neocha jong thilpi ni tin, Jesu asan pi thei lou le, tung san pi le, tung pa ni tin. Akim thei pon, amang thei pon. Adeh deh in insung mite ho dingin, ponatna le lainatna um intin, tahsa a in lou, u lou, lou lou, ana hi hi. Ipi jongle Pathen in, Pathen thutanna laitanna, hitabang hi umlou ahile, tonsot gamsung thina umlou ding ahi chun. Ga ba so so tiu ba. Hia hi tahsanna a, eiho jong ikimat ding u, ilung u ahi. Hijeh chun tuni hin, isopi u Thanglen hi, mihem chunga anbau kap ahi. Chang chu thei chu la. Na. Ngai tau, chuteng le isuhmil thei talou ding u, insung mite dinga jong, houbung mite dinga jong, Pa Thanglen Haokip lungdamsa, hiche lai lhanmun a hin ikoidoh diu program chomcha keiman phat hin manging kating, amasapen in Bible chang hin simdong kate. Nisa loupina achom ahin, lhathah loupina achom ahi. Chule ahsi jong achom ahi. Ahsi le ahsi jong achom aume. Chutobang ma chu athiho thokit ding ahi. Mon mang thei a kitu ahin, mon mang thei louva kikaitho ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaitho ahi. Hatmo a kitu ahin, thahat a kikaitho ahi. Tahsa vou a kitu ahin, lhagao vou a kikaitho ahi. Tahsa vou um ahile, lhagao vou jong um ahi. Ahivangin sopite, tahsa le thisan in Pathen gam alo thei poi. Mon mang thei in, mon mang thei lou chu alo poi, tia kisei ahi. Isimdoh u Pathen in athu phatthei boh hen lang. Tuni nikho hin Pa Thanglen hi leiset hinkho Pathen in apeh ho imang khom uvin, leiset tahsa a kisema Pathen in ahinna ana koi hi ama ana kilah tah jeh in, tuni hin ama hi leivui a kisem chu leivui a tuni a kile kit ding ahitan. Hitobang gei chun sopi u le naote ho, adehset in hiche thina hi eiho leiset a itoh soh kei diu ahin, phat saupi inei uva ahile, ipi jeh ham tia ahile, chuho jouse hi Pathen thilgon ahin. Pathen thilgon lai in tuni hin leiset hinkho lim le mel a mu thei chu, hilai lhan sumil lou diu chu i Bible a imu uvin. Hia chu tunia i lungmong tah a i umna ding uvin Pathen chate hon i geldoh ding uva deium chu manmo tah a itu u hin, khatvei teng le loupi tah a kikaitho ding ahin. Tahsa vou ahi jeh in, tahsa vou chu leivui soh ding ahin. Hijongle tunin lhagao vou a tunia thokitna um jeh in i Pau Pathen i thangvah diu ahi. Hijeh chun hitobanga chu eiho leiset mihing hinkho a dinga, tengai le tunin ama amel imu nau, ikivop nau leiset a chaina hijongle khatvei tengai le Pathen koma kimu kit dingin, thokitna loupi tah ho ngah dingin, hiche lai lhanmun a hin keiman ama vuilemna kahin nei ding ahin ahi. Pathen thu i ngaimu bang uvin, leivui a kisem chu leivui a kile kit ta dingin, hiche lai mun a hin Pa Thanglen Haokip hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, hiche lhanmun a hin thokitna ngah dingin Pakai lhacha Pastor Letkholen keiman ama hi kavui tan ahi. Taona hin nei inge kating, taona kanei chai tengle gollhang hon lhan eivuipi diu ahitai. Keiman taona hin nei inge. O loupi pen hatchungnung ka Pau Pathen, tahsa le thisan in vangam alo lou ding jeh in thina kama uva nakoi jin, hiche thina chu neikhen teng uleh Pakai, lunghem le kap le mao vin kaum jiuvin, hijongle lungmong a kaum theina ding uvin nathua kiselguh nangin neimusah uvin, Pakai, khatvei tengle tunia manmo tah a kavui ho hi nangma tahsan chate ho, tahsanna dettah nei ho khatvei tengle thoudoh kitna vanvou kachan ding jeh uvin namin kathangvah ahi. Thi theina gam ahin, tengle tunin hinna tonsotna, hinna ding mun ho, hin theina nanga um jeh in, tuni hin he Pa, Pa Thanglen lungdamsa hi, hiche lai lhanmun a hin, leivui chu leivui soh kit ta dingin nalhacha keiman kahin vuina hin, Pakai nangma loupina kiphutna joh hihen lang, insung mite ho dinga lungmonna le lhamonna lhan hidin nakoma kataovin ahi. Pakai Pathen, tuni nikho hin hitobanga thina insunga hung lunga, khopi sunga hung lhun hi, Pakai, nangma jal a kilhamon toh a, chuteng le kilom tah a Pa Thanglen kavui thei u hi, Pakai, naloupina joh hihen lang, chule keiho dinga lungmonna le lhamonna dingin nalhacha keiman chulai mun a hin thokitna ngah dingin kahin vui hi. Hiche jouse hi nalungsetna phattheibohna kachanna joh hidingin Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Amen. Gollhang hon lhan in bu intin. le lha ahsi khokhel lama, Jerusalem thah khopi nom chu, Zion chate tulai alenna, thunkal ka ngah lel Zion khopi. O chu gam lop ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom, lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Ka ngai gam nom a goldeite chun, hiche leiset hi ngai talouvin, sun le jan in avahchoi jing uve. Sahkal ka ngah lel Zion la ngai. O chu gam lop ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom, lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Genthei thoh jong leng hi leiset a, sot talou ding o ka hinkho hi. Tonsot khopi Zion ka lhun teng, sachim pong in Zion la ngai. O chu gam lop ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom, lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Ka galdot jing ka lungtup gam chu, sun le jan in kin ka ngai ngei jing. Ka bang thei him him poi ka ngaina, ngaichim ponge kin Zion khopi. O chu gam lop ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom, lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Muthim um talou Zion khopi nom, lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing. Ka Pakai nungjui pan tange, sitgal dou ding kon inge, ka chena lam sao hen hat jongle, ka jui ding Pakai Christa. O Pakai, koi kom ham, koi kom ham, ka toh dia, nei gonpi gam. Tong inge ka dam sungin, tong inge ka dam sungin. Muthim gam a koi che ding ham, Pakai in ahin sam le, kahin lai hi, i a pumpi. Nana tong ding kahin pe. O Pakai, koi kom ham, koi kom ham, ka toh dia, nei gonpi gam. Tong inge ka dam sungin, tong inge ka dam sungin. Leiset thil ho jouse sangin, ka Pakai ka ngailu jo, leiset haona jouse sangin, Pakai kin bol ka nom jo. O Pakai, koi kom ham, koi kom ham, ka toh dia, nei gonpi gam. Tong inge ka dam sungin, tong inge ka dam sungin, tong inge ka dam sungin. Jesu namtin a hop ding ahi phat khat le, misi le mipha khen nia a khen ding ahi. Loi khat chu Jesu nang na phai a ti phat le, nang na umna dem san tei ding ahi. Loikhat in chonphatna lallukhu a khuh teng, nang na umna dem hiche miho lah a chun. Mithengte kipah la asa ding, mithi longa akap tam ding u. Huhhing a miten hinna tui adon phat le, tui tua dangchah a um tamtah um ding ahi. Hung lhung ding ahi, Pakai nikho phat khat le, hiche thutep chu koiman apel thei lou ding. Loikhat in thina meikong ajot ding ule, nang na um kha dem hiche miho lah a chun. Mithengte kipah la asa ding, mithi longa akap tam ding u. Huhhing a miten hinna tui adon phat le, tui tua dangchah a um tamtah um ding ahi. Mo neilou Pathen chapa athi laitah chun, chonse kei khel a Pathen vaihom tu ahi. Huhhing hisa mithengte apui tou niteng, kei um ding kahi, huche miho lah a chun. Mithengte kipah la asa ding, mithi longa akap tam ding u. Huhhing a miten hinna tui adon phat le, tui tua dangchah a um tamtah um ding ahi. Dalha tange chu gam nom a chun. Ka ngai tave pilgal gam nom. Ka ngai tave pilgal gam nom. Thoukin chate le nang mo lai chu. Ina pu lou le kana um lou. Chua chun malaiya limsate. Kipah in aleng un genthei chate. Lhandampu le alhatsate toh. Kikhen louva ilen phat diu chu. Ka ngai tave pilgal gam nom. Ka ngai tave pilgal gam nom. Thoukin chate le nang mo lai chu. Leiset na kipana akim thei poi. Leiset na kipana akim thei poi. Pakai hung leng in o, ni loupi lhunsah in. Pakai hung leng in o, ni loupi lhunsah in. Genthei chate leiset gimna adalhan. Leiset gimna adalhan. O Eden thah nom a chun neipui jin lang. O